Antoni Zosepe Solinas, Su contu 'e Noè, cantu sestu. Tuccande a linna in unu truncu imbruncat, chin sa soca a armucoddu, Cam, e casi si truncat malamente sa lorica 'e su coddu. Irrocat che pidore e s'inchietat, ch'est unu cavanile, e-i sas manos li ghettat pro nde lu ponnere in conca 'e fochile. Cando lu tocat nat, custa lanedda no est lanedda 'e linna. Si nde dogat innedda tremendesi che canna e si nde sinnat. Cras pessat intre sé prenu 'e aziu, est sa die 'e sos mortos e totu s'avaghiu dae istanotte nanchi sun isortos. Ite si 'e cussos custu est calicunu chi nd'est proghiu in goi, ma, male su collonu si mi nd'ischin chi so tantu cacoi. Corazu! E si l'accurtziat chi non juchet grista 'e cristianu. Connoschet in sa luche su babbu nudu issupra 'e unu cabanu. E iscapat a rider chi currende nd'accudin sos frades. E lu bien ridende pro su babbu chi fachet piedade. Jubilat Sem, Bae e batti cuzicura! Curre, non nos si moriat! Zesu, custa cottura babbu mi paret chi non nde l'iscoriat. Non b'at bisonzu chi nessunu currat, nat Cam, fatza 'e fune. Ma Jafet una burra de sas chi fachen sas tzias de Orune, vatit in presse e supra lia ghettat e lu cuzicat totu, nande, Non si rispettat duncas su babbu pro more ch'est cottu? Ma sichit Cam, Proite lu chircaes? Lassae l'essesi, o non bos segheraes ch'est nigheddu comente furesi. E senza prus ne issi, in sa chintoria ponet su farchione e tucat a cussoria de Bardile cantande sa cantone.